Shalom shalom, bakunzi ba Salocom TV 1, nizere ko muguwe neza. Twebwe tumeze neza nkuko twabibemereye, turi ku bikorwa bidasanzwe kandi bikomeye cyane. Uyu munsi tubafitiye abashyitsi b'iteka, abashyitsi badasanzwe n'ikiganiro kiri special. Rero tudatevye, twagomba tubakire batuyagire vyinshi vyerekeranye na kino kiganiro c'uno munsi. Karibu sana. Yes, nk'uko mubibona ngaha ku makamera ya Salocom TV 1, turi kumwe n'abatumire badasanzwe nk'uko namaze kubibabwira. Rero tudatevye, twagomba tubakire baturamutse, babaramutse mwebwe abakunzi bacu, ndetse banabibwire. Duhere ngaha anye ku mushinga nahe. Karibu sana. Ego, murakoze. Ndahaye mwiriwe abakunzi ba Salocom TV 1. Nkuko mubivuze, je nitwa Jean Luc Ngizimana. Ndi ngaha anye nk'umunywanyi w'ishyirahamwe ASPD Ineza. Ni ishyirahamwe, nko mu rurimi rw'igifaransa bavuga bati ni Association pour le soutien des personnes démunies. Rero tukaba dukorera ngaha mu ntara ya Gitega mbere ndetse no mu gihugu cose. Murakoze. Yes, murakoze cyane. Reka tuje kuri uriya mu mama. Karibu sana. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Marie Mediatrice Hakizimana. Nkaba mpagarariye ASPD Ineza nk'uko mwavyumvise, muri aka karere ko hagati mu gihugu. Ego. Twabatumiye nka bamwe bari mu ishyirahamwe ASPD Ineza, ariko twagomba mubwire abadukurikirana, mbega ASPD Ineza mu majambo yose, hariya uriya mu Jean Luc yamaze kubivuga mu gifaransa, mbega mu kirundi bisobanurwa iki, bimeze gute? Dusigurire. Ego, murakoze. ASPD Ineza ni ishyirahamwe ryishinze kugarukira kuri ba ntahonikora. Ni ukuvuga abantu, imiryango usanga ifise mikoro make, abana ndetse n'abakuze. Ego. Ok, twamaze kumva ASPD Ineza ico ikora. Tuje kuri uriya mama, mbega ASPD Ineza nivyo mwavuze yuko iri mu gihugu cose, mbega ngaha igitega mukora mu biki, mumaze gukora ibiki? Murakoze cyane. Aha igitega turamaze gukora ibitari bike. Mwumvise ko turaba abatishoboye ku mpande zose, baba abana cyangwa abakuze. Turamaze kugarukira rero kuri ba ntahonikora, ku ngo za ba ntahonikora, turabaronsa ya makarata yo kwivurizako, amwe bita kamu. Twaragiye kuraba kandi n'abana bagwariye mu bitaro aha vy'igitega, turabagarukirako, turabasuhuza. Ego. Murakoze. Nsubire kuri Monsieur Jarike, mbega iyo ASPD, nico kibazo nari guherako, mbega yatanguye ryari? Ego, ASPD Ineza yatanguye mu 2014, hanyuma ironka uruhusha rwo gukorera ku mugaragaro mu 2017. Rero mu ntara ya Gitega twemerewe gukorera ku mugaragaro mu 2023, mba ntihenze, hari mu kwezi kwa Nyakanga. Hanyuma no twatangura gukora ibikorwa bya ASPD Ineza. Nk'uko uyu mugenzi wanje yabivuze, kuva ico gihe twaragarukiye ku miryango itari mike nk'uko yabivuze. N'ubu tukaba tukiriko. Murakoze. Ya, nsubiye kuri uriya mudamu, kenshi turakunze kubona amashyirahamwe aza gukora ibintu, ariko kenshi tugasanga yaje gukora ibintu kubera baronse amasponsoro y'abazungu. Mbega namwe niko bimeze? Oya, ASPD Ineza akarangamutima kacu n'umutima w'urukundo, umutima w'impuhwe. Rero dukora muri bike dufise, tugafashanya n'abo batishoboye, tukabahako, tugasabikanya nabo kugira ngo biyumve, kugira ngo iryo zina rya ntaho nikora ntibe rikivuzwe. Ego. Yes, nabatumye ko kubera numvise ko hari ibikorwa mutegura gukora mu mpera za rino rici. Rero nagomba sabe Monsieur Jarike, ngira murashobora gusangiza n'abakunzi ba Salcom TV 1, mukababwira ibikorwa muriko murategura gukora. Ego, murakoze cyane. Ego, mu ishyirahamwe ryacu turategekanya gukora ibikorwa bitari bike. Ariko igikorwa tuzohera ko muri kino gihe, nk'uko mubizi, Mu kwezi kwa Nyakanga amashuri azoba atanguye. Rero mukaba muzi yuko ushobora gusanga hari abana bantu nikora, abana bafise amikoro make. Usanga umwana hagiye kwishura akabura igikoresho c'ishuri, ariko yari afise ishaka ryo kwiga. Rero twebwe ni muri iyo ntumbero twiyumvire yuko twogira ico duterereye kugira ngo urwaruka rw'igihugu, abana b'igihugu, ntihagire usigara inyuma mu iterambere ry'ubumenyi. Rero twariyumviriye ko twotegura umunsi twogenda kuraba abo bana. Suba inyuma gatoyi, ibikorwa bya SPD tubikorana n'abajejwe intwaro. Si twe twenyine tubikora, abajejwe intwaro, kuko nibo badushikira ku mitumba yose canke ku mazone, nibo badushikira rero kugira ngo batwereke abo bana abantu nikora. Chef de zone arafashanya n'abo bafashanya mu gutwara, hama chef de quartier canke ba nyumba kumi nibo baba bazi ku rugo ingene imiryango yifashe. Mbega aho nyene ntimuhora mukurikirana mukaraba yuko hari gusanga ibintu bitagenze nk'uko biba vyateguwe, ugasanga abashizwe ku ntonde ni ba bandi basi bagishoboye no kwiyaranja na bukebuke, canke bafise abandi babashigikira, ugasanga haje ba bandi bagifise ababashigikira, bamwe bamerewe nabi gose ntibahavuye bashikirwa? Murabikurikirana? Ego, nico gituma navuze ko dukorana n'abajejwe intwaro. Abajejwe intwaro turabasaba abana bantu nikora, ni ukuvuga amaze kugira ngo abandi bamufasha, uwo tuba tufata yuko afise abandi bariko baramufasha, ariko twe dusaba yuko baduha abana bamwe bafise amikoro make, badafise ikibagarukirako, kuko urashobora gusanga hari abana bafashwa n'ama églises n'amasengero, ugasanga abandi barafashwa na komine. Mugabo cyangwa barafise abo mu twebwe miryango iwabo babafasha. Ego cane, canke ayandi mashirahamwe nk'ay'iwacu. Rero twebwe nico gituma tugira isekeza ryo kugira enquête, tukaraba abo bana tuzofasha abo ari bo, tukamenya ndetse nk'ubu n'amashuri bazoba bigako, kugira ngo tumenye ingene tuzoguma tubakurikirana. Yes, njariya kuri Madame Mediatrice, mbega mw'iryo shirahamwe mungana gute? Mbega hari abandi binjira canke mwaramaze kugara imiryango? Mw'iryo shirahamwe ryacu ntituraba benshi cyane. Ariko turi abadamu, abapapa, abajene, abo bose bafise umutima wo gushigikira, wo gufasha. Abo bose turabakira, imiryango iruguruye. Rero nta gitigiri twavuga ngo twahejeje, imiryango iguma yuguruye. Mwese mufise umutima wo gufasha, mwisange muze dukorane. Ego, hari igihe usanga mu mashirahamwe bavuga ati ni vyiza ko muzotanga ibi n'ibi n'ibi. Mbega ari ikintu mwashizeho ti abantu bategerezwa gutanga ibi n'ibi n'ibi, Madame Mediatrice? Oya, umwe wese atanga icyo afise, uko ashobojwe, uko yiyumviriye mu byo afise, yaba impuzu, kaba agafaranga, byaba ibifungurwa, ndetse n'amaboko, kuko nk'abasaza baba bakeneye umuntu abashikako, akabavomera amazi, akaraba ko bafite two gufungura, ukabaronderera. Yego, ni ukuvuga yuko icyo ufise cyose, uko kingana cose, turacakira. Yego. Ico mufise cose mugitange, bazocakira. Ndetse na mwebwe mukeneye kuja mwishirahamwe, muryinjiremwo kugira abandi bashikirwe, banezererwe. Bandanya mugira subscribe hariya, mushiramwo commentaire, mugira na share kugira bibandanye bishikira abantu benshi bashoboka, namwe mubandanye muronka ibiganiro vyinshi vya Salocom TV 1. Tuje kuri Monsieur Jean-Luc. Jean-Luc, ntimwadutomore neza, mbega zoba ari itariki? Mwavuze Nyakanga, ubu tugeze mu gisagara ari abantu batumva na Nyakanga ivyo ari vyo. Mbega ni ryari? Mutomore n'itariki, bizobera hehe? Ego, murakoze cyane. Ku munsi wa gatatu, igenekezo rya 14. Itariki 3? Igenekezo rya 14 z'ukwezi k'umunani, tuzogenda gushika kw'izone kugira ngo tugire identification y'abo bana bantaho nikora. Hanyuma igikorwa nyezina co kuzoshigikira abo bana ni itariki 3 z'ukwezi kw'icenda, azoba ari ku munsi wa kabiri. Turifuza rero ko tuzobigira n'indongozi zacu ku rwego rwa komine n'urwego rwa zone, twaba turi kumwe. Naco gituma twifuza ko ico gikorwa cobera ku biro vya komine Gitega. Tuzoheza tubisabe, nibaza yuko kandi bazobitwemera, kuko tuba turafasha kugira ngo iterambere ry'igihugu ribandanye risasagara, ndetse no kuri bantu bafise amikoro make. Ego, hari ikibazo nagomba kubaza Monsieur Jaric. Turatubona hari abantu bafashwa, hama bamaze kuronka ico kintu babafashishije, ugasanga birangiye bagiye kukidandaza canke babijanye mu bindi. Mbega mwebwe mwarateguye kungene muzosanga ico kintu cashoboye bashoboye kuronka kigakora ico categezwa gukoreshwa? Murakoze cyane. Igituma tugira ikintu bita identification, ni ukuvuga tukagira intonde z'abantu bafashwa, ni ukugira ngo tuzogume dukurikirana no mu kibano, ndetse no ku ishure tuzoza tubasange, kugira ngo turabe yuko bya bikoresho twabaha bariko babikoresha neza, ndetse turabe n'umwimbu tubiteze ko yuko uzogenda utera imbere. Nico gituma rero tugira identification, tukamenya umwana haba, umwana aho yiga. Subiye inyuma gatoyi, igikorwa tuzokora, tuzohagarara cane cane ku bana bo mu mashure y'ibanze Mato mato. Amashuri mato mato, bayita Primaire. Ego, amashure shingiro. Nibo tuzoherako cane cane, kugira ngo tubakurikirane ngene bagende baraduga. Ntikibuza nuko nibashika inyuma y'ishure shingiro, tuzobandanya tubakurikirana. Murakoze. Reka nze kuri médiatrice. Hari abantu bama bafise amakenga yo kugira ico baterereye, kubera baba bazi ko kenshi iyo ibintu baterereye, ndavuga bamwe mwatumira kugira bagire ico baterereye, ugasanga ivyo batanze ntibikoreshejwe neza na ba nyene ishirahamwe. Mbega nuhe muco canke ni kihe kintu mwobabwira co kubaremesha canke co kubemeza ko ivyo bazotanga bizokoreshwa nk'uko mwabibabwiye? Murakoze cyane. Mu ishyirahamwe ryacu mwumvise yuko akarangamutima kacu ari umutima w'impuhwe. Ntitwogira impuhwe rero ngo ce twonona ibyo tugomba gufashisha bantaho nikora. Rero ibyo dukora byose tubikora ku mugaragaro. Babiduhaye tubyereka aba membres, abanywanyi ku mugaragaro, kandi ba bandi bantaho nikora bato cane bo hariya tukayibashikiriza kandi ku mugaragaro. Nico gituma tuba twifuza yuko n'abajejwe intwaro, ku munsi tuyibashikiriza, ko bodushigikira. Ego. Hama nk'uwatanze intererano yiwe akifuza yuko nawe nyene yashika akabona yuko ivyo yatanze vyatanzwe nk'uko yabitanze. Ego cane. Nawe nyene avyemerewe? Ego, nico gituma n'itariki twazivuze. Kuri uwo munsi abaza bafise umwanya bahari baze bashike, kugira ngo uwo munsi ugende neza, birabire ingene bizoba bihimbaye. Ego. Ariko hari umuntu ashobora kugira amakenga ati: "Kubera iki babishize hagati mu ndwi, iminsi y'ibikorwa? Kubera iki batabishize muri weekend?" Mu minsi ya weekend aba ari iminsi y'imanza, abandi baba bari gusenga, kumbure hakaba hari n'ibikorwa by'igihugu. Murazi kwa gatandatu hazinduka ibikorwa rusangi. Nico gituma twashyize mu ndwi hagati. Ego. Ya, hari abantu baba bifuza batari hafi, bakavuga ati: "Turashobora kubaza ku telefone cyangwa tukaronka akantu k'intererano kuri telefone." Mbega murashobora gutanga inimero bashobora kubatorako, nimero za telefone? Ego, murakoze cyane. Uwogira icyo agomba kubaza ku bijyanye na ASPD Ineza, iyo turondera kuri telefone 69 109 388 canke 79 809 392. Izo nimero zirakora no kuri WhatsApp. Kandi naho mwoturongera kuri Lumicash, ubutumwa bwoshika. Ego. Yes, tubashimire cyane ku kanya mutanze ko gusobanura ibya SPD neza n'igikorwa mutegura. Tubashimire cyane. Murakoze cyane. Monsieur Jaric, namwe tubashimire cyane. Ego, murakoze, turabashimiye cyane. Ndetse no kuri uwo munsi twagiye tubasabe muzohashike, ndetse mwirabire ibyo bikorwa bya ASPD. Ni bizotubera n'akaryo, kuko uwifuza kwinjira muri ASPD Ineza azoboneraho ibikorwa tuba turarangura. Ego. Murakoze cyane, karibu cyane muri Salocom. Dufise ibintu bitandukanye, n'ikindi gihe murahawe ikaze. Imana ibahezagire. Murakoze cyane. Murakoze rwose. Tubashimire mwebwe mwariko muradukurikirana. Kaze muri SPD, kaze mushigikire kino gikorwa. C'iteka kizoba itariki 3 z'ukwicenda. Hama bwira mugenzi wawe ati muri Salocom hari bishasha. Salocom TV1. Salocom TV1 on YouTube.